hasteni tiprasarok hapung hatai ni khuriwo kaham ke naithotok ke nobar tuibar bai kochogui sal thangmabo nugu sal kasai phaimabo nugu amtui maya gwnang kaisa hayungo hayakeba duniao tongui tongma hai hapung hatai ni khuriwo tongthotok ke baithangni mujungti khlaiui kaham boyar bai gdalai tonglaio bolongni khuri kwcharo amtui kheno dolai hangkorni bwkhakbo kaisa ambasa bwkhastini bisingo klainai longtraini hapungni khuri kwcharo kaisa kami tongo dongkrai kami hayakeba o kami no tower para hinibo sinijagui phai tongo kwbangma jora romui o longtraini khuri kwcharo o hapung longtraini khuri kwcharo kwbangma tiprasarok tongthai khawui hayakeba nok khuk swnamlaiui hapung hatai tangkhublaiui huk khaba khlaiui tongthok boyar chathok boyar bai kochoklaiui phai tongo kwswng jora romui o kamio no tongthok chathok khoroksa bai khoroksa borok bai borok kwthalaimani bisingtwi khlaiui no jwngjal kwbangma tongmani bisingtwi phano kha kaham bai bukha kaham bai gdalai tonglaio phiaba jasuk salsekang kaisa deramung hayakeba kaisa kotor patimung oi thango bahai kebo hor nangui rotnojoy riyangni nukhungo bahai kebo hor nangui bini nok nukhungni sap ke thumbuprajakti khlaiui nokhukni joto manui khumung no tui mai mairum tongmarok no bebak no khamui thapla chai thangbaio amtui kheno o takhukni nok nukhung khamui borok tabuk jwngjalo borok tabuk birmano hinui kokma manui ambasa bwkhasteo kwbangma jora romui hodani samung bai kwrwngjak hayakeba social activities ni tangbai kwrwngjak bukhukjuk basabi koloi akon songno tui Bisyopati Debbarma song o koktwma no khwnai nogo achugui tongmanliya borokno ma chwbanai bongno logi marinai amtui khai o borokrok tabuk jwngjal tongmani jorao amtui kheno tini borokni je mansa chuamung yaphanani bagui bongni nogo thangui sogui kha tini basabi koloi akon songno tui Bisyopati Debbarma akon song oro thangui borokni o nok khammarok tei tabuk jwngjal wngui tongmarokno nugui belai kheno kha khammani tei belai kheno kha ruwaimani kok sai khwnari kha tini bukhukjuk Bisyopati Debbarma tini oro tamhin bono sikari bari dongkarai parao kaisa takhukni nok khamjago hnoi jung ambasa society buri rok palkhai dol mililai jung dukhu nangma bai kaisa su gorib borok nini nukhung khungchani manui rigra kurui ophai khammani nugui jung potro potrika social media ni bisingtwi jung nugakhunai tongmalia jung buri society hoite oro tini borokno subasuri nan phaika o khamjakna nokni malikni bumung kha Gosiram Riyang bini mani bumung Onnorung Riyang Buphan bumung Ratnajoy Riyang bini nukhungo kichu kori kha mai bo se sungkha nobo khungni khamka borok kanma kaisa chunma kaisa obahai kai ngui thangka bono chung nukui tongui malia chung dukhu nanglaiui chung buri rok buri society ambasani hoite prono ke subasuri lainan hini chung oro phai sokoika omoni logi nok khamjaknaini saslabo saikhnarika bongnogo bahaike hor nangkha omrokno tuiui tei bo chungbai kok sana thangui saui khwnarikha bahaike hor nangkha omole saimia phiaba bebak no khamui tini nokni ses wngui thangbaika mai tongmani o mairok bo sap ke khamui tabuk mai mwchaya hayakeba belai no jwngjal tongo jung tabuk hinui ke je wasa sing thangke ang bunu kroi ke amung bai angai trai ke hatu ke yagu ke thong ta kha to ha nu pe mo ke riya mo ke angke mai chani phagi hen sang khna ye angke phaisa ke phaisa ya ro jora sok phaiba nu se pai to ke khaisa biya phake asike nu se sa ha maya tha mane kare la maya tha nok bising tom mane to mane nu sinya to bang ma mane joto khampai ga pa khampai tom mane ke ro chan oke mai ro tu ro phen ro ke ro ke chuki ro ke
fan betul rokok. Mereka hot nak boleh siapa nak. Oh boleh siang sana otom orang ke. Amung baik tak sama amung baik aing cek. Ini at mungkin mah. Oh mungkin bosra. Parane bunga. Dongkara. Oboni logi logi no bongni ya phabo te kaisa koktuma tongmani hayakeba bongni ya phabo te khoroksa nukung jungjal ongoi hayakeba birmanni bisingti no tabuk belai no sak hamnogo klaijak khoroksa taku kine bongni thani koktuma tongmani taku Modu Mohan Debborma ambasa bukasteni raipasa bisuo bini kami bo tabuk achomsa stup ongoi dolai hangkoni sak hamnogo Kelaijakni koktoma manui bonobo thangai chupachu yafari lekha ambasari o hodani samung tangnai Biশ্বপতি দেববর্মা আকন সংno tuyei বাসবি কলই আকন সংno tuyei bini bwrui dolrok oboni logi logi borokno chubamani kok sana thangai chini bwskango Biশ্বপতি দেববর্মা saikna rekha borokno chung je mangsak chini je wngsak chung borokno chubai kabukha hainai salo tebo chubanani nangkhai chung logi rinai chung bongni kana bochanai hayakeba o dolai hangkoni sak hamnogo wngya tei kumuni thayo bonotlangoi sak hamya phunuknani nangkhai bo borokno je chuksak chung chubanani bagui chaitoknai hine bo saiknari kaisa chungno mian sumi sahar jaka kaisa hospital aro chungno kaisa chubasu sani tongkha chungno kaisa chubasu nangui tongo ni sarma bai chungoro rugi bonai ke kaisa chubasu kaisa je chingman tu ina himai khali mani aro phai nai rugini condition ta kaisa abo tamnani paralysis haimui thangka ngai kono chung rima mani kono datina hambai pusako hinai je chung chini yak tok mani chung relaya kono phule Am teke coba bahai matong kan. Abo ke coba man to rugi na chung datin hambi pesatu bini nukhone borok no chung nang khangkai chung tebo la coba suri nai jadi borok ni tebo condition ko khangkai ba borok ke sawo ro chini rugi hamna ni sombo ya ke chung kija te ko jaga matlang nai hisong ke borok no chung ko kasar kha jadi nang khangkai chung tebo buskang no wansuk nai bisa Norok le borong tini am teke coba nan bahai matong kabu kau. Bukhato chini borok no ba purui ba chung obhai ke ma coba khangkai chini borok si kaham nai chini bukhabo santing go obhai kai kaisa borok no purui no chung chobai ma khangkai